Khang Tangthu Nihnate a lian 35. Josiah in Paisan pawi bawl. Josiah in Topa adingin Jerusalem ah Paisan pawi bawl hi. Amaute in a kha masa a ni 14 ni-in Paisan pawi tuuno go uh hi. Amah in siampite amau panmunte ah seh a, Topa biakinn sunga nasepna ah amaute hanthawn hi. Tua ciangin amah in Israel khempeuh hilhin, Topa tungah a siangtho Levi mite tungah Israel kumpipa David tapa Solomon in a lam biakinn sungah thuciamna singkuang siangtho koih un. Na liangko tung uh ah na puak ding uh kisam nawn lo hi. Tu-in Topa na Pasian uh le ama mi Israelte na sem un. Note a khenkhenin na beh uh tawh kizui-in kithawi unla, Israel kumpipa David lamlahna le a tapa Solomon lamlahna zui un. Tua ciangin mi nautang na sanggamte uh beh kikhenna tawh kizui-in siangtho munah ding uh henla, Levi minam beh tuamtuamte sung pan kihel kim un. Tua ciangin Paisan pawi bawlna ganhing go-in nomau mah kisiansuah unla, Moses tungtawnin Topa thugen bangin na sanggamte uh adingin kithawi un, a ci hi. Tua ciangin Josiah in tua lai-a a om mi khempeuhte adingin Paisan pawi biakna-in a ganhon panin mi nautangte tungah tuunote le keelnote 30,000 ciang dong le bawngtal 3,000 a pia hi. Hihte pen kumpipa neihsa sung pan a kipia ahi hi. Tua ciangin ama uliante in zong utna lungsim tawh mite tung, siampite tung le Levi mite tungah a pia uh hi. Pasian biakinn ah ulianpite ahi Hilkiah, Zekhariah le Jehiel-te in siampite tungah Paisan pawi bawl nadingin tuuno le keelno 2,600 le bawngtal 300 a pia uh hi. Levi mi ukpite Konaniah, Shemaiah le a sanggam Nethanel, Hashabiah, Jeiel le Jozabad-te in Paisan pawi piakna dingin Levi mite tungah tuuno le keelno 5,000 le bawngtal 500 a pia uh hi. Nasep nading a kithawi khit uh ciangin siampite amau munah ding uh a, kumpipa thupiakna bangin Levi mite amau khen sungah om uh hi. Tua ciangin amaute in Paisan tuuno go uh a, Levi mite in a vun a hawk laitakun siampite in amau tung panin a ngah uh sisan a theh uh hi. Tua ciangin amaute in Moses laibu sungah a kigelh bangin Topa tungah piak dingin mi nautang sungah a innkuan a pawlpawl tawh kizui-in a hawm theih nadingun meihal biaknate a tuam koih uh hi. Tua bangin amaute in bawngtalte zong a hih uh hi. Tua ciangin amaute in biakna ngeina kip tawh kizui-in Paisan tuuno sa mei-ah a hang uh hi. Tua ciangin amaute in beel sung, beelpi sung le sikbeel daite sungah a siangtho piaknate huan uh a, mi nautang khempeuh kiangah tuate manlang takin a puak uh hi. Tua khit ciangin amau ading le siampite adingin amau mah in a sa bawl uh hi. Bang hang hiam cihleh Aaron suan siampite zankim ciang dong meihal biakna pia-in manlah uh hi. Tua ahih ciangin Levi mite in amau ading le Aaron suan siampite adingin a sa bawl uh hi. David thupiak bangin Asaph behte ahi lasate le Asaph le Heman le kumpipa thumupa Jeduthunte amau muhna ah om uh hi. Kulh kongpi cingte a kulh kongpi ciat ah om uh a, amau sanggam Levi mite in amau adingin sa bawlsak uh ahih manin amau nasepna pan amaute a paikhiat ding uh kisam lo hi. Tua ahih ciangin kumpi Josiah thupiakna bangin Paisan pawi bawl nading le Topa biakna tau tungah meihal biaknate piak nadingin tua ni-in Topa nasep nading khempeuh a kithawi uh hi. Tua lai-ah a om Israel mite in tua hunin Paisan Pawi le silngo sawh loh anlum pawi ni sagih sung a bawl uh hi. Kamsang Samuel hun a kipan Israel sungah tua bang Paisan Pawi kibawl ngei lo hi. Josiah le siampite le Levi mite le tua lai-ah a om Judah le Israel mi khempeuh le Jerusalem a a teng mite in a bawl Paisan Pawi tawh a kibang Israel kumpite kuamah in bawl ngei lo hi. Josiah uk a kum 18na kumin hih Paisan Pawi kibawl hi. Josiah sihna. Hih thute khempeuh khit Josiah in biakinn a bawl khit ciangin Euphrates gungei Karkemis ah galsim dingin Egypt kumpipa Neku hong kuanto a, amah a do dingin Josiah a kuankhia hi. Ahi hangin Neku in ama kiangah kamtaite sawlin, Judah kumpipa aw, eite gel khat le khat i kihih nading bang om ahi hiam? Tu-in nang a sim dingin hong kuan ka hi kei a, ka galte a sim dingin a hong kuan ka hi hi. Ka kinawh nading Pasian in kei tungah thu hong pia khin hi. Kei tawh a omkhawm Pasian na nialna khawl in, tua hi kei leh nang hong susia ding hi, cisak hi. Ahi zongin ama kiang panin Josiah kiheikhia nuam lo a, amah tawh a kido theih nadingin a mel kisel hi. Amah in Neko kam pana Pasian thugente ngai lo a, Megiddo zanglei-a gal kidona ah va pawm hi. Tua ciangin thaltawite in kumpi Josiah kap hi. Tua ciangin kumpipa in a nasemte kiangah, nakpi takin liam ka hih manin kei hong paikhiatpih un, a ci hi. Tua ahih ciangin a nasemte in leng sung panin amah lakhia-in ama leng nihna sungah amah pua-in Jerusalem ah a paipih uh hi. Tua ciangin amah si a, a pate han sungah kivui hi. Judah gam le Jerusalem khuami khempeuh Josiah hangin kap uh hi. Jeremiah in zong Josiah hangin kahla a phuak hi. Numei lasate le pasal lasate khempeuh in tuni dongin amau kahna ah Josiah tamlawh uh hi. Amaute in Israel sungah hih thu biakna ngeina kipin a bawl uh hi. Kahla sungah tuate kikhum hi. Tu-in Josiah gamtatna a om laite le Topa thukham sungah a kigelh bangin a nasep hoihte le ama gamtatna a masa le a nunungte Israel le Judah kumpite tangthu laibu sungah kigelh hi.